אקעי, גיימער לערנען דף סמך ו', לעילוי נשמת רבינו מרדכי ברב חיים מאיר ורבי יחיאל ברבי יצחק. אקעי, זאגט די הייליגע גמרא, סמך ו', מ'האלט ביי די משנה, סמך ה' עמוד ב', הקוטע יוצא בקב שלו, א קוטע מיינט איינער וואס די פיס איז אפגעהאקט, איין פיס איז אים אפגעהאקט און מ'מאכט אזא פאלשע פיס, יעצט די פאלשע פיס איז געמאכט איז נישט געמאכט צו גיין, די פאלשע פיס איז געמאכט איז געמאכט פאר שיינקייט, עס זאל נישט אויסקוקן ווי ס'פעלט אים א פיס לייגט מען א לייגט מען א פאלשע פיס. איז זאגט די משנה, שבת מעג מען ארויסגיין מיט די פיס, פארוואס? ווייל דאס איז אויכעט א שיך, אין אנדערע ווערטער אז דאס מאכט אים אויסקוקן ווי א ווי א נארמאלע מענטש, ממילא טענה'ט ער דאס ווערט אויך בטל צו די גוף, דברי ר' מאיר, ר' יוסי אוסר, ר' יוסי האלט אז ניין. ר' יוסי האלט יעדע זאך וואס איז נישט געמאכט פאר אים משמש צו זיין, ס'איז נאר געמאכט פאר די לוקס, דאס דאס הייסט נישט ס'איז משמש די מענטש, ממילא אויב אזוי ווערט עס נישט גערעכנט ווי א חלק פון שיך. ר' מאיר האלט. איז בפשטות קען מען לערנען, די מחלוקת איז, א זאך וואס איז געמאכט פאר די לוקס, ס'איז נישט געמאכט אים משמש צו זיין, צו דאס ווערט גערעכנט ווי ס'ווערט בטל צו די גוף צו נישט. למעשה ווייזט אויס אין די גמרא, נישט דאס איז די מחלוקת. כולי עלמא מודה, למשל איינער נעמט טישוס, יא ס'איז דא ס'איז דא פרויען וואס זיי ווילן אריינלייגן טישוס אין געוויסע פלעצער זאלן אויסקוקען אנדערשט, יא, ווען איינער טוט אזא זאך, דאס איז דאס איז נישט ס'איז נישט דרך הוצאה, אוודאי איז מען חייב, ס'איז נישט דא אזא זאך ווען איינער טוט א זאך פאר די לוקס, און ס'איז נישט משמש די מענטש, איז טאר מען שבת דאס נישט טון, ס'איז נישט ווערט, ס'ווערט נישט גערעכנט ווי א חלק, ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין מלבוש. נאר דא די מחלוקת איז, ווייל דער קוטע למעשה נוצט אמאל די שיך, אמאל ווען ער, ווען, ווען ער גייט אין די גאס, און טאמער ער, ער וויל זיך האלטן, גיט עס, אמאל, ס'גיט אים בקיצור א קאנטראל, ס'איז אזוי ווי א שטעקן, א מענטש נוצט א שטעקן, אמאל ס'באלאנסד אים. איז ר' מאיר האלט אז פאר דעם האט עס א דין ווי א שיך, און רבי יוסי האלט אז ניין ס'האט נישט קיין דין ווי א שיך. זאגט די משנה אם יש לו בית קיבול כסותין, אויב ס'האט א פלאץ צו מקבל צו זיין וואטע, זאגט די משנה וואס טייטש די שיך האט האט א בית קיבול, מ'לייגט אריין דארטן וואטע אז די וואטע זאל נישט קוועטשן אויף זיין פיס, זאגט די משנה טמא איז די איז עס א כלי קיבול. סתם אזוי ווייסט מען אין די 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 שטעקע די שיך וואס איז געמאכט פון האלץ, יא, איז ער לייגט אריין די פיס אין דעם אבער ס'האלט נישט די פיס. אין אנדערע ווערטער דאס איז די די ער מאכט אזוי ווי א פרעים פאר די פיס אפילו ס'זעט אויס ווי א קיבול ווייל ער מאכט א פרעים פאר די פיס אבער למעשה ס'האלט נישט די פיס. ס'דא א דין ווען איינער האט א כלי וואס איז נישט געמאכט צו האלטן איז דא א דין דאס הייסט נישט קיין קיין כלי קיבול. ממילא זאגט די משנה אויב ס'איז געמאכט אבער צו האלטן וואטע זאגט די משנה דעמאלטס איז די פשט אז ס'איז א כלי קיבול און אז ס'איז א כלי קיבול זאגט די משנה איז עס יא איז עס יא מקבל טומאה. זאגט די משנה סמוכה שלו, טאמער א מענטש איז אפגעהאקט ביידע פיס, די ערשטע פאל אין די משנה איז געווען איין פיס איז דא, איין פיס איז אפגעהאקט, מאכט ער א פאלשע פיס, ער זאל אויסקוקן כאילו ער האט צוויי פיס. טאמער א מענטש איז אפגעהאקט ביידע פיס, איז ב מאכט מען אזעלכע ביי די אויבן, אויבן ביי די שויס מאכט ער אזעלכע אזעלכע רינדעכיגע פון עור, אז ווען ער ווען ער שלעפט זיך אויף די פלאר זאל נישט זיין פיס ווערן צוריבן. זאגט די משנה, סמוכה שלו, זאגט די משנה ער מאכט די אנליינערס ווי ער ליינט זיך אן אויף די עור, זאגט די משנה טמאין מדרס, האט טומאת מדרס, ווייל למעשה ליינט ער זיך אן אויף דעם, אויבן ווען די משנה זאגט ער האט נאר איין פיס, און ער ליינט זיך נישט אן אויף דעם, ער ער עס איז נאר געמאכט פאר שיינקייט, איז אוודאי האט עס נישט קיין טומאת מדרס, טאמער אבער ער ליינט זיך אן אויף דעם, ביידע פיס פעלט אים און ער ליינט זיך אן אויף די עור, זאגט די משנה האט עס טומאת מדרס, ויוצאין בהן בשבת, שבת מעג מען גיין דערמיט, ווייל ער נוצט עס צו גיין. און ונכנסין בהן בעזרה, טאמער מ'וויל גיין שבת אין די עזרה אין די בית המקדש, ס'הייסט נישט שיך, אזוי ווייסט מען דאך מ'טאר נישט גיין אין בית המקדש מיט שיך, די משנה זאגט וויבאלד דאס איז נישט געמאכט ביי די שפיץ פון די פיס, ס'איז געמאכט אויף די אויף די שויס, לייגט ער ארויף אזעלכע טוט זיך אן אזעלכע עור זאל זיך קענען שלעפן אויף די פלאר, זאגט די משנה דאס הייסט נישט קיין שיך, ממילא מעג מען גיין אין דעם אין די עזרה. זאגט די משנה כסא וסמוכה שלו, אמאל א מענטש ווען ס'פעלט אים ביידע פיס האט ער א בענקל, אזוי אזוי ווי א וויל טשעיר, און נאכדעם מאכט ער אזעלכע ביי די פיס, ביי די פלאץ פון די פיס מאכט ער אזעלכע צוויי לאנגע שטעקענעס, אז ווען ווען ער גייט און ער וויל זיך למשל אמאל אפשטעלן, נוצט ער, ער נוצט בעצם נוצט ער די די וויל טשעיר, נאר אמאל ער וויל זיך געבן א כאפ ערגעץ ווייסט גיט ער מיט א מיט די פיס גיט ער זיך א כאפ, דאס הייסט כסא, א בענקל וסמוכה שלו, זאגט די משנה טמאין מדרס. האט טומאת מדרס פארוואס סיי די בענקל זיצט אויף דעם און סיי די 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 פיס כאפט ער זיך ער כאפט זיך אן דערמיט און ואין יוצאין בהן בשבת ווייל דאס איז שוין יא שיך פריער ווען די משנה זאגט אז ער שלעפט זיך אויף די פלאר ער מאכט אזעלכע פון עור פון לעדער מאכט ער ביי זיין ביי זיין שויס מאכט ער אזעלכע ארום און ארום זיין שויס און ער שלעפט זיך אויף די פלאר אויף דעם זאגט די משנה דאס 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 הייסט דאס הייסט דאס נוצט ער ער זאל קענען גיין. ממילא האט די משנה געזאגט מען מעג גיין דערמיט שבת. אבער טאמער אבער זאגט די משנה ער שלעפט זיך, באמת גייט ער מיט די בענקל, יעצט די בענקל האב איך מורא, זאגט די משנה מען טאר נישט גיין מיט די בענקל שבת. פארוואס? ווייל די וויל טשעיר איז נישט אזוי ווי א שיך, ס'איז נישט א מלבוש צו אים, ער וואקט מיט א וויל טשעיר. יא, דאס טייטש אזוי, ווען ווען איינער גייט, ווען איינער גייט מיט שיך, איז די פשט די שיך איז א מלבוש צו אים, די וויל טשעיר איז נישט קיין מלבוש פאר די חולה. אזוי ווי איינער גייט מיט א קאר, יא, די קאר נעמט די מענטש, נישט די פשט אז די קאר ווערט בטל צו די מענטש, די וויל טשעיר ווערט נישט בטל צו די מענטש, ממילא זאגט די משנה אז די וויל טשעיר איז טאר מען נישט גיין דערמיט שבת, און די זעלבע זאך איז די אנכאפערס, זאגט די משנה קען אראפפאלן, ס'איז נישט אזוי מהודק צו די גוף, ווען ער לייגט אויף זיין שוק, ווען ער לייגט אויף זיין שויס לייגט ער אזוי, טוט ער אן אזא מלבוש פון עור, זאגט די משנה דאס איז א חלק ס'גייט נישט אראפפאלן, אבער טאמער ס'הענגט פון אים אזעלכע שיך, אזעלכע פיס, זאגט די משנה דאס קען אראפפאלן, און ער וועט עס טראגן ד' אמות ברשות הרבים, ואין נכנסין בהן בעזרה ווייל דאס איז ביי די עק פון די פיס אזוי ווי א שיך. לקטמן, לקטמן מיינט מ'פלעגט מאכן אדער א מאסק, מ'טוט אן א מאסק, מיר זעהן די גמרא, אדער אדער מ'פלעגט מאכן אזוי ווי א דאנקי, מ'האט גענומען א דאנקי, עס ארויפגעלייגט אויף די מענטש, אזוי ווי כאילו די מענטש איז א דאנקי און האט אזוי געוואקט. זאגט די משנה, טהורין, דאס האט נישט קיין דאס האט נישט קיין טומאה, כאטשיג ס'איז א כלי קיבול, כאטשיג ס'איז א האלץ וואס איז דא אין דעם א קיבול, אדער א מאסק, ער האט א מאסק וואס ער טוט אן אויף זיין פנים, און ער מאכט עס לאמיר זאגן פון האלץ, ס'זעט אויס ס'האט א כלי קיבול, יא ס'פיט ארויף אויף זיין פנים, זאגט די משנה, דאס איז נישט געמאכט. מקבל צו זיין עפעס, ס'איז געמאכט אויף צו דערשרעקן קינדער, מיר זעהן אין די גמרא, איז לקטמן זאגט די משנה טהורין, און ואין יוצאין בהן בשבת, ס'איז נישט קיין דרך מלבוש, ס'ווערט נישט, ווען איינער וויל גיין שבת מיט א מאסק, זאגט די משנה מ'טאר שבת נישט גיין אין רשות הרבים מיט א מאסק, ס'ווערט נישט בטל צו די מענטש, כאטשיג למעשה ס'פיט אזוי גוט ארויף, ס'פיט ארויף אויף זיין פנים, ס'זעהט אויס ווי ער טראגט עס, אבער זאגט די משנה, אבער ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט משמש די מענטש, ער וויל מיט דעם נוצן צו דערשרעקן קינדער, אבער דאס איז נישט משמש די מענטש, ממילא ווערט עס נישט בטל צו די מענטש. אמר רבא ורב נחמן, היכא תנן, אונז האבן געלערנט אין די משנה הקוטע, וויאזוי האבן מיר געלערנט? אונז ווייסן מיר דאך ר' מאיר ור' יוסי, הלכה כר' יוסי. פרעגט ער וואס האט ר' יוסי געזאגט וואס האט ר' מאיר געזאגט? מען וויל וויסן וויאזוי די הלכה איז. זאגט ער היכא תנן, מיר האבן געלערנט זאגט די גמרא, הקוטע יוצא בקב שלו דברי ר' מאיר ר' יוסי אוסר, אדער די פארקערטע וועג, ר' מאיר האלט אז מען טאר נישט, ר' יוסי האלט אז מען מעג יא, און אויב אזוי איז די הלכה ווי ר' יוסי אז מען מעג יא. אמר ליה האט רב נחמן געענטפערט לא ידענא, איך ווייס נישט. יא, ס'שטייט א דיין מומחה, וואס הייסט א דיין מומחה? איינער וואס קען ענטפערן איך ווייס נישט. מ'דארף נישט אלעס וויסן, אז איך ווייס נישט ווייס איך נישט. האט רב נחמן געזאגט איך ווייס נישט, האט ער געפרעגט הלכתא מאי? האט ער געזאגט אויך לא ידענא, איך ווייס נישט. זאגט די גמרא איתמר, אמר שמואל אין הקוטע יוצא, ער האט געלערנט אז ר' מאיר האלט אז מ'טאר נישט, רבי יוסי האלט אז מ'מעג יא. וכן אמר רב הונא אין הקוטע יוצא, אמר רב יוסף הואיל ואמר שמואל אין הקוטע. שמואל האט געלערנט אז ר' מאיר איז די מחמיר, און ואמר רב הונא אינו קוטע, אנן נמי ניתני אינו קוטע יוצא, גייען מיר אויך אזוי לערנען. מתקיף לה רבא בר שיורא, לא שמיע לי האסט נישט געהערט הא דמתני לה רב חנא בר רבא לחייא בר רב, קמיה דרב, אז חייא בר רב, די קינד פון רב, ער האט געהאט א מלמד, ער האט געהייסן רב חנא בר רבא, ער האט געלערנט פאר אים משניות, האט ער געלערנט דארטן בקוטינא דבי רב ביי די ישיבה פון רב, אין די קליינטשיגע בית מדרש אין א צימערל לעבן די בית מדרש פון רב, האט ער אים פארגעלערנט די משנה דא אין מסכת שבת, האט ער אים געלערנט אין הקוטע יוצא בקב שלו דברי ר' מאיר ורבי יוסי מתיר, אזוי ווי שמואל האט געזאגט, ומחו ליה רב, רב האט אים געוויזן ניין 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 איפוך, פארקערט, ר' מאיר איז די מיקל און ר' יוסי איז די אוסר, אמר רב נחמן בר יצחק בסימנא געדענקען נישט אויפצוטוישן, יוסי אוסר סמך סמך, אין יוסי איז דא א סמך, אין אוסר איז דא א סמך, ממילא וועסטו געדענקען די סימן אז יוסי איז די אוסר. זאגט די גמרא ואף שמואל הדר ביה, שמואל למעשה האט מסכים געווען צו רב אז רבי יוסי איז די אוסר. ווייל אונז האבן געלערנט אין א אנדערע פלאץ אין מסכת מסכת יבמות איז דא א דין אזוי ביי חליצה, טאמער א ברודער איז געשטארבן, ראובן איז געשטארבן אן קינדער, שמעון שמעון דארף מייבם זיין ראובן'ס ווייב, און די מעשה איז געווען אויב אויב ער וויל נישט איז דא א דין גיט מען חליצה, חליצה איז די דין אז די די פרוי טוט אויס די שיך פון די יבם, זאגט די גמרא איז דא א דין אז דארף האבן א דין פון א שיך, זאגט די משנה דארטן חלצה בסנדל שאינו שלו, אויב די שיך האט נישט געבלאנגט פאר די יבם, אדער בסנדל של עץ, אדער ס'איז געווען א האלצערנע שיך, נישט א לעדערנע שיך, ס'איז געווען א האלצערנע שיך, ווער האט א האלצערנע שיך? געווענליך א מענטש גייט נישט קיין האלצערנע שיך, ס'דרוקט די פיס, דער איינער וואס האט נישט קיין פיס, טוט אן האלצערנע שיך, מען פלעגט מאכן א האלצערנע שיך, סאו דאס דאס פלעגט מען מאכן פון האלץ, למשל מען האט געמאכט חליצה מיט אזא סארט שיך, או של שמאל בימין, אדער מען האט בטעות, מען דארף מאכן פון די רעכטע פיס, און מען האט געהאט אויף די רעכטע פיס די לינקע שיך, איז בדיעבד חליצתה כשרה, די חליצה כשר, ואמרינן מאן מאן תנא, ווער איז דער תנא וואס ער האלט אז א האלצערנע שיך האט א דין שיך? זאגט די גמרא אמר שמואל ר' מאיר היא, דתנן הקוטע יוצא בקב שלו, דברי ר' מאיר. סא ר' מאיר האלט אז א קוטע מעג ארויסגיין דערמיט שבת, זעט מען אז ס'האט א דין שיך. לויט ר' יוסי האט עס נישט קיין דין שיך, במילא ביי חליצה וועט מען נישט קענען מאכן קיין חליצה, אבער לויט ר' מאיר האט עס א דין שיך. זאגט די גמרא, זעט מען אז שמואל איז דער וואס האט געזאגט אז ר' מאיר איז דער וואס ס'האלט אז מ'מעג יא. זעט מען דאך אפילו מתחילה האט שמואל געהאלטן אז ר' מאיר איז די אסר, איז די אוסר, און ר' יוסי איז די מתיר, זעט מען אבער דא ער האט חוזר געווען, און ער האט געהאלטן אז ניין, אז ר' מאיר איז דער וואס האלט אז מ'מעג יא. זאגט די גמרא ואף רב הונא הדר ביה, רב הונא האט אויך חוזר געווען, און ער האט אויך געטשעינדזשד זיין מיינד אז רבי יוסי איז די אוסר, דתניא סנדל של סיידן, א סנדל די די מענטשן וואס פלעגן וואס זיי פלעגן ספעקלען, מען פלעגט מען איז מען פלעגט מען פלעגט צו מען פלעגט צולאזן סיד, און סיד איז געווען זייער הייס, און מען האט מורא געהאט אז די שיך, די לעדערנע שיך, די נארמאלע לעדערנע שיך, וועט ווערן פארברענט פון די הייסע סיד. פלעגט מען מאכן האלצערנע שיך אויף די לעדערנע שיך כדי עס זאל נישט ווערן פארברענט. איז סנדל של סיידן, זאגט די משנה טמא מדרס, האט טומאת מדרס ווייל ער נוצט עס למעשה צו וואקען, ואשה חולצת בו, די האלצערנע שיך קען א פרוי קען מען מאכן חליצה, ויוצאה בו בשבת, דברי רבי עקיבא, ווייל רבי עקיבא האלט אז איינער נוצט א האלצערנע שיך איז עס א שיך, אבער ולא הודו לו, די חכמים האבן נישט מודה געווען. זאגט די גמרא מקשינן, האט מען געפרעגט, פרעגט די גמרא והתניא הודו לו, פרעגט די גמרא צו האבן געלערנט אין א ברייתא אז מען האט יא מודה געווען, איין ברייתא שטייט מען האט נישט מודה געווען, איין ברייתא שטייט מען האט יא מודה געווען, אמר רב הונא, מאן הודה לו ר' מאיר, ר' מאיר וואס האלט אין די משנה מען מעג ארויסגיין מיט א האלצערנע שיך, א קוטע מעג ארויסגיין מיט א האלצערנע שיך, האט עס א דין שיך, אויב אזוי, זאגט די גמרא, במילא, במילא אויב אזוי האט עס א, אויב אזוי מעג מען. אויב אזוי ביי חליצה מעג מען מאכן מיט דעם חליצה אין שבת מעג מען, ומאן לא הודה לו, ווער די חכמים האבן נישט מודה געווען רבי יוסי וואס ער האלט אז מען טאר נישט, ממילא זאגט די גמרא זעט מען דאך אז רב הונא האט צום סוף אויך געזאגט אז רבי יוסי איז די אוסר. זאגט די גמרא רב יוסף אמר, ווייסטו וואס די מחלוקת דארטן ביי סנדל של סיידן? נישט די סיידן פלעגן נישט מאכן א שיך פון האלץ, זיי פלעגן עס מאכן פון שטרוי. זאגט די גמרא, דאס איז מאן לא הודה לו רבי יוחי בן נורי, ס'רבי יוחי בן נורי האלט אז א שיך פון שטרוי איז נישט קיין שיך. דתנן כוורת של קש שפופרת של קנים, טאמער מען טאמער מען האט געמאכט א כוורת א א כוורת מיינט א בעסקעט פון שטרוי אדער שפופרת א פייפ האט מען געמאכט פון קנים, קנים פון קליינטשיגע שפענדעלעך, רבי עקיבא מטמא ווייל ער האלט אז קש האט אויך א דין ווי האלץ, און רבי יוחי בן נורי מטהר ווייל קש האט נישט א דין ווי האלץ, סא דאס וואס עס שטייט דארטן אז ער האלט אז א סנדל של סיידן איז נישט קיין שיך, באמת קען האלטן דא ביי די משנה דא ביי די ביי די קוטע אז ס'האט יא א דין ווי שיך, אבער נאר ווען ס'איז געמאכט פון האלץ, אבער אז ס'איז געמאכט פון שטרוי, שטרוי איז זייער א ביליגע מאטעריאל, ס'איז ממילא זאגט די גמרא שטרוי א האלט ווי רבי יוחנן הסנדלר וואס האלט רבי יוחנן בן נורי וואס האלט אז שטרוי האט נישט קיין דין פון האלץ. אמר מר, סנדל של סיידן טמא מדרס, פרעגט די גמרא פארוואס, הא לאו להליכה עבדי, מען נוצט עס נישט צו גיין, ווען ער ספעקלט און האט מורא עט ווערן פארברענט, לייגט ער אריין אזוי ווי אין די האלץ, עס זאל נישט ווערן פארברענט אבער ער גייט נישט דערמיט. אמר רב אחא בריה דרב עולא, שכך הסיידן מטייל בו עד שמגיע לביתו, ווען ער וויל אנקומען אהיים, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא וואס ער טוט איז, זאגט די גמרא, ער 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 ווען ווען ער קומט אן אהיים, זאגט די גמרא, שטאטס ער טוט נישט אן די נארמאלע שיך און ער לייגט ארויף אויף די נארמאלע שיך אין די האלץ, ער טוט אויס די נארמאלע שיך, ער טוט אן די שיך, זאגט די גמרא, ביז ער גייט אהיים קען ער יוזן די שיך פאר א שיך, במילא ווייל ער נוצט עס אמאל פאר א שיך, וועגן דעם זאגט די גמרא וועגן דעם האט עס יא א דין שיך. ואם יש לו בית קיבול כסותן טמא, משנה שטייט אויב די קוטע וואס האט די האלצערנע שיך, ס'האט דארטן א פלאץ אריינצולייגן וואטע, האט די משנה געזאגט ס'איז טמא. אמר אביי טמא טומאת מת, ואינו טמא מדרס, ס'האט נאר טומאת מת, ס'האט נישט קיין טומאת מדרס. ער וויל זאגן, די די שיך וואס איז געמאכט געווארן צו האלטן וואטע, האט א שם קיבול צו צו האלטן וואטע. אבער ס'האט נישט קיין טומאת מדרס, ווייל די דער דער מענטש וואס האט אפגעהאקט די פיס נוצט עס נישט פאר א שיך. זאגט די גמרא, רבא אמר אף טמא מדרס, ער נוצט עס יא אמאל פאר א שיך, אמאל מאכט זיך ער וויל זיך בעלענסן, און דאס גיט ער אזא טרעט ארויף אויף עס, און ס'האלט אים, האלט ער אז ס'האט יא טומאת מדרס. אמר רבא מנא אמינא לה, אז א זאך וואס איז נישט געמאכט, אפילו באמת די שיך איז געמאכט פאר שיינקייט, אבער אמאל אמאל טוט עס אים בעלענסן, אזא זאך הייסט שוין א שיך, הייסט שוין א זאך אז ס'האלט אים. זאגט די גמרא, אונז האבן געלערנט דתנן עגלה של קטן, עגלה של קטן איז געווען א וואגן פון א קליינע קינד, א וואקער, א וואקער וואס מ'לייגט אריין קינדער אין דעם. זאגט די גמרא, באמת איז געמאכט, דער וואקער איז באמת געמאכט אים אויסצולערנען וואקען, אבער עס איז נישט ער זיצט דערין. זאגט די גמרא, איז טמא מדרס, זאגט די משנה ס'איז יא טומאת מדרס, פארוואס? ווייל אמאל אמאל זעצט זיך ארויף די קינד אויף דעם, און טאמער דער קינד איז געווען א זב, זאגט די גמרא, איז עס איז האט עס טומאת מדרס. ממילא וויל די גמרא זאגן, אפילו זעט מען אז באמת די עגלה איז באמת נישט געמאכט. כ'ווייס נישט צו ס'איז אזוי ווי די היינטיגע וואקערס, די היינטיגע וואקערס איז באמת געמאכט די קינד זאל זיצן, ס'איז אמאליגע צייטן די וואקערס איז געווען געמאכט וואס די משנה רעדט, ס'איז באמת געווען געמאכט אזוי ווי א אנכאפער וואס ס'לערנט אים אויס צו וואקן, אמאל אמאל גיבט ער זיך אזא ליין אן אויף דעם, סאו זעט מען אז אמאל אמאל ליינט ער זיך אן אויף דעם, זאגט די גמרא, האט עס אויך טומאת מדרס, זאגט די גמרא ביי אביי. התם סמיך עליה, דארט למעשה ליינט ער זיך אן, אפילו ווען ער נוצט עס זיך אויסצולערנען צו וואקן, ליינט ער זיך אן אויך אויף דעם, הכא לא סמיך עליה, דא איז עס געמאכט סתם פאר שיינקייט. זאגט די גמרא, אמר אביי מנא אמינא לה, טאמער ס'איז נישט מיוחד פאר דעם, איז די דין אז ס'ווערט נישט, אז ס'איז נישט, ס'ווערט נישט גערעכנט ווי א, ווי א, ווי א זאך וואס איז געמאכט פאר א מדרס, דתנן, מקל של זקנים, די זקנים גייען מיט א שטעקן, טהור מכלום. די שטעקן, דא זאגט די גמרא, אז מ'זעט אז א, א שטעקן פון זקנים, זאגט די גמרא, איז טהור. זאגט די גמרא פארוואס איז עס טהור? ווייל עס איז נישט געמאכט געווארן צו גיין, אונז האבן געשמועסט א שטעקן איז געמאכט געווארן אז אויב אויב ער וועט ערגעץ זיך ער זאל זיך נישט בקיצור איבערהיפן, אז טאמער ער פארלירט זיין באלאנס זאל ער קענען זיך כאפן, במילא זאגט די גמרא האט עס נישט קיין טומאה טהרה, ווייל עס איז נישט געמאכט געווארן, במילא נישט קיין טומאת מדרס נישט גארנישט, איי אמאל אמאל כאפט ער זיך דערמיט, אלא מאי ווייל עס איז נישט געמאכט פאר דעם האט עס נישט קיין טומאת מדרס. ורבא התם לתרוצה סגי עבידא, די גאנצע שטעקן איז נישט געמאכט געווארן זיך אנצוליינען, אפילו לאמיר זאגן ווען ער ווען ווען ער דארף זיך באלאנסן ליינט זיך נישט אן אויף די שטעקן, די גאנצע שטעקן איז געמאכט ער זאל זיך נישט ער זאל נישט אנקומען צו א פוינט ווי ער זאל פארלירן זיין באלאנס, אבער נישט ער ליינט זיך אן אויף דעם, הכא דא ביי די קטיעה לסמוך עליה דעבידא, יא אמאל מאכט זיך אז ער ליינט זיך אן אויף דעם וסמיך עליה. ביסט גערעכט, באמת איז עס געמאכט פאר שיינקייט, עס זאל נישט אויסקוקן ווי ס'פעלט אים א פיס, אבער אמאל אמאל יוזט ער עס זיך ממש אנצוליינען, ממילא רבא האלט דאס וואס ער נוצט עס אמאל אמאל זיך אנצוליינען, האט עס שוין טומאת מדרס. כ'זאג למעשה אין שולחן ערוך איז דא צו א אלטע איד מעג ארויסגיין מיט א שטעקן, איז דא גרויסע דיון אין דעם, נאכאמאל ווען עס איז נישט קיין רשות הרבים עס איז נאר א כרמלית איז איז דא אסאך מקילים, אבער עכט איך מיין א שאלה ווי עס איז דא א שאלה פון א רשות הרבים איז דא אסאך מחמירים ווייל א ווייל א שטעקן יוזט מען נישט, א אלטע איד נוצט די שטעקן אויב ער גייט זיך ערגעץ אנשטאפלען איז ממילא איז עס נישט קיין ס'נישט קיין מלבוש פאר די מענטש ממילא ס'איז דא מחמירים, און גיין מיט א גיין מיט א וויל טשעיר. איז דא איז דא אויך מער מחמירים, פארוואס? ווייל אזוי כ'האב פריער מסביר געווען, די וויל טשעיר איז נישט איז נישט די פשט איז אזוי ווי ס'ווערט בטל צו די מענטש, ס'איז נישט אזוי ווי א מלבוש פאר די מענטש, ס'איז די ס'איז די וויל טשעיר נוצט מען צו גיין, יא, אבער אויך ס'איז דא מקילים אויף דעם אויך, יא אויף אלעס איז דא, אבער געווענטליך די רוב רוב אין די פוסקים רוב זענען מחמיר, זאגט די גמרא. טמאי מדרס, ואין יוצאין בהן בשבת ואין נכנסין בהן בעזרה. שטייט אין די משנה כסא סמיכה שלו, טאמער ער האט א בענקל און ער האט די אנכאפער, זאגט די משנה, איז טמא מדרס, פארוואס ווייל ער ליינט זיך אן אויף דעם, מען טאר נישט ארויסגיין דערמיט שבת ווייל איך האב מורא, כ'זאג ווייל די בענקל איז נישט קיין חלק פון די מענטש, און מען טאר נישט אריינגיין דערמיט אין די עזרה. תנא תנא קמיה דרבי יוחנן נכנסין בהן בעזרה, מען מעג יא אריינגיין אין די עזרה ווייל ס'איז נישט א נארמאלע שיך. אמר ליה, אני שונה אשה חולצת בו, איך האב געלערנט אז א פרוי קען מאכן חליצה מיט די שיך. ס'טייטש אפילו איינער האט אפגעהאקט ביידע פיס און ביי די עק לייגט מען אזעלכע אזעלכע אזא פרעים אזוי ווי נישט ווען איין פיס איז אפגעהאקט יא ביידע איך האלט מ'קען מאכן חליצה ואת אמרת נכנסין בהן לעזרה איינמאל מ'קען מאכן חליצה איז פשט ס'האט א דין מנעל ס'האט א דין מנעל לא פליג טאר מען נישט גיין דעם די עזרה תני אין נכנסין בהן לעזרה ליקטומין טהורין מאי ליקטומין אמר רבי חמרא דאחפא די ליצנים פלעגן מאכן אזא דאנקי מ'פלעגט עס אזוי אנטון אויפן קאפ און ס'האט אויסגעקוקט ווי מ'גייט מיט א דאנקי. זאגט די גמרא, דאס איז געמאכט פאר ליצנות, ס'איז געמאכט פאר פאן, דאס איז נישט קיין חלק פון זאל ווערן בטל צו די גוף. רבא בר פפא אמר כשירי, כשירי מיינט מען פלעג מען פלעג גיין מיט אזעלכע גרויסע העלצער, ווען ס'פלעגט זיין טיט, אין די צייט ווען ס'פלעגט רעגענען, און דאס איז געווארן זייער מאד, ס'איז געווען זייער אסאך בלאטע, פלעג מען מאכן אזעלכע צוויי גרויסע טו ביי פארס און אריינטרעטן דערויף, און אזוי איז מען נישט געווארן, אזוי איז מען נישט, אזוי איז מען נישט געווארן פארשמירט. זאגט די גמרא, עס איז נישט קיין דרך מלבוש, ס'איז א פראטעקשאן מ'זאל נישט אריינפאלן אין די. אין די אין די אין די בלאטע. רבא בר רב הונא אמר, פרימא, פרימא מיינט א מאסק. מען טוט אן א מאסק אויפן פנים צו דערשרעקן קינדער זאגט רש"י, ס'איז נישט געמאכט פאר א מלבוש, ס'איז געמאכט צו דערשרעקן קינדער במילא איז עס נישט קיין איז עס נישט קיין דרך מלבוש און ס'איז און מען טאר נישט ארויסגיין דערמיט שבת. און ס'האט נישט קיין טומאה טהרה ווייל ס'איז נישט קיין כלי בכלל. זאגט די משנה הבנים יוצאים בקשרים, א קינד מעג ארויסגיין מיט א. מיט א ווען מען פלעגט צובינדען, מיר זעהן אין די גמרא טאמער א קינד האט זיך געבענקט אויף די טאטע, די טאטע האט נישט געקענט ארויסגיין צו די ארבעט, האט נישט געקענט גיין לערנען, ער האט געמוזט בלייבן אינדערהיים א גאנצן טאג ווייל זיין זון האט זיך פארטשעפעט אויף אים. וואס מען פלעגט טון איז, פלעגט די טאטע נעמען א בענדל פון די רעכטע שיך און אנטון פאר די קינד, אנטון פאר די, אנטון פאר די קינד אויף זיין לינקע שיך, ס'ווייזט אויס אין משנה ווי הוקוס פוקוס מאכט עס, מיר זעהן אין די גמרא געוויסע זאכן וואס ס'זעהט אויס אביסל אינטרעסטינג. און מען פלעג עס טון אמאליגע צייטן. איז דאס וועט מען זען אין די נעקסטע דף, די מארגענדיגע דף, וועלכע זאך גייט אריין אין מעשה האמורי, אין די גוי'אישע זאכן, און וועלכע זאך מעג מען. חזל האבן געוואוסט וועלכע זאך קומט פון די הייליגע פלאץ, וועלכע זאך, סאו דא ווייזט אויס אז ס'איז א נארמאלע זאך, דאס פלעגט מען טון, און ס'איז א זאך זעט אויס וואס מען מעג טון. ממילא זאגט די משנה אז א קינד מעג ארויסגיין מיט די מיט די קשר, פארוואס? ווייל דאס מאכט ער זאל נישט האבן קיין געגועים. זאגט די משנה, ס'איז א רפואה בקיצור פאר די זון, דאס מאכט זאל נישט האבן קיין געגועים, אזוי ווי א רפואה, א רפואה איז מותר. ובני מלכים בזיגים, און קינדער פון מלכים מעגן ארויסגיין מיט גלעקלעך, זיי פלעגן אנטון גלעקלעך פאר א שיינקייט אויף זייער גוף. זאגט די משנה, און איך האב נישט מורא מ'עט עס אראפנעמען און ווייזן פאר אנדערע, ווייל ס'איז צוגענייט. איז זאגט די משנה, און לאו דווקא. לאו דווקא זאגט די משנה בני מלכים כל אדם, יעדער מענטש, אויב עני מענטש דעסייד איך וויל גיין מיט א גלעקל שבת, כאטשיג למעשה אין די גוישע וועלט ווער גייט מיט דעם? די בני מלכים, אבער א נארמאלע מענטש גייט נישט דערמיט, זאגט די משנה א איד מעג יא, פארוואס? ווייל יעדע איד איז א בני מלך, יעדע מענטש, יעדע איד מעג זיך אוועק שטעלן איך בין א קינד פון א מלך, דאס איז די דאס איז די געפיל פון א איד, א איד, ממילא די משנה טענה'ט טאמער ער האט מחליט געווען איך וויל אויסקוקן ווי א קינד פון א מלך, ס'פאסט פאר אים זייער גוט, אלא שדברו חכמים בהווה, געווענטליך א נאר א קינד פון א מלך טוט עס, אבער טאמער איינער האט דעסיידעט שבת ער וויל גיין מיט א גלעקל ווייל ער איז א קינד פונעם פונעם מלך, פונעם אייבערשטן, איז זאגט די משנה ס'איז בדרך הוצאה. מיר זעהן די גמרא אם ירצה השם מארגן. זאגט די גמרא מאי קשרים? זאגט די גמרא וואס מיינט די משנה קשרים? אמר רב מרי, אמר רב נחמן בר ברוך אמר רב אשי בר אבין אמר רב יהודה קשירי פועה. ס'איז ווען מ'פלעגט נעמען א געוויסע גראז, מ'פלעגט עס ארויפלייגן אויף די האלז פון די קינד פאר א רפואה. אמר אביי אמרה לי אם, מיין אויפציער האט מיר געזאגט, אביי האט נישט געהאט קיין טאטע און א מאמע. אביי ווען ער ווען ווען זיין מאמע איז געווען מעוברת איז זיין טאטע געשטארבן, און ווען זיין מאמע האט אים געבוירן איז זי געשטארבן, סאו ער האט געהאט א אויפציער. און אין גאנץ ש"ס ברענגט ער פון די פון די אם פון די פון די מאמע וואס האט אים אויפגעצויגן, זי איז געווען זייער א קלוגע פרוי, סאו סאו זאגט די גמרא, אין די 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 זי זי האט געהאט אסאך באבישע זאכן, אזוי די אלע סגולות, סאו אסאך מאל אין ש"ס ברענגט אביי וואס זיין וואס זיין אויפציער האט אים געזאגט, אמרה לי אם תלתא, אויב מען מאכט דריי קניפן איז די סגולה מוקמה, ס'מאכט אז די חולה זאל נישט זאל זאל נישט ווערן מער קראנק. חמשה, מען מאכט פינף קניפן, מסי היילט עס אויס די מחלה אויכעט. שבעה, מען מאכט זיבן קניפן, אפילו לכשפים מעלה, ס'מאכט אז די כישוף מאכער זאלן נישט קענען מאכן קיין כישוף. זאגט די גמרא, אמר רב אחא בר יעקב הוא דלא חזי ליה, די ווייסט ווען די צמר, ווייסט ווען די פועה, ווען מען בינדט עס צו ארבעט עס, ס'איז נאר אז ס'האט נישט געזען שמשא וסיהרא, ס'האט נישט געזען די ליכטיגקייט פון די זון און די ליכטיגקייט פון די לבנה, ולא חזי מטרא, ס'האט קיינמאל נישט געזען קיין רעגן. און ולא שמיע ליה, ס'האט קיינמאל נישט געהערט קול פרזלא א קול פון א אייזן, און אויך וקול תרנגולא, ס'האט קיינמאל נישט געהערט קיין קול פון א טשיקן, וקול נרגא נגרא די קול פון פיס טריט. אמר רב נחמן בר יצחק, נפל פיתא בבירא, די ברויט איז אריינגעפאלן אין גריב. אין אנדערע ווערטער, די צמר, די פועה זאל קענען היילן א מענטש, זאגט די גמרא ס'איז כמעט נישט דא אזא זאך, ס'האט נישט געזען די זון, ס'האט נישט געזען די לבנה, ס'האט נישט.